Вай тахана Делан пурбанца, Делан лаамца хӀийлах кхаьчча, Дала кхузахь баха пурба а делла, дуьххьара кхуза нах баха хевшшехьана, цхьа я журналист, я фотокорреспондент, я телеоператор хила меттиг яцара. Тахана Делан лаамца, Делан пурбанца тхо кхаьчча кхуза дуьххьара, хӀокху лаьмнашка йогӀанаш, хӀара экспедицеш еш, кхераме далахь, некъ бацахь, хала далахь, догӀано даш деш, мацлуш, иштта Дала мукъалахь хӀара мохк тхайна безарна хьан гӀерташ ду, кхуза тӀе гӀерташ ду. Тахана ХӀийлахахь, тӀаьххьара, 2010 годехь хила еза, тахана иштта чу а вийна, гӀаланашка хьош а хӀума дар ца хила еза, дегӀахь басах сарт хӀума а яьккхина, дӀавахана еза. Тахана чу даьхкина, бакъдерг дийцича, 10 шо хьалха суна хиллачу суьртехь хьаьжча, тахана баккхий хийцамаш бу. Эс дегӀахь аса тархьа тӀехь, нийсса аса тархьа хьалоьцуш йолу гӀала яра, сан чӀогӀа самукъадолуш, хьенан хилла иза ца хаьа суна. Ну, чӀогӀа хазйина, чӀогӀа хаза гӀала яра иза, бухахула и тархьа йоьхна, пен чу бахана, эрчаьлла. ХӀара кхидӀа йолу ярта гӀаланаш, секкалш, вайна ма хаьа, тӀе тхов дӀа а эцча, гӀишло юхуш ю, вай цӀера догӀуш хенахь, аса совет Ӏедало вайна даза диснарг деш хьадогӀуш Ӏалам ду, догӀий, лой. ХӀара кху Нашха чохь нах чохь беханчу гӀаланех, Жилая башня эр ду-кх вай, цу гӀаланех жима и пен чу таӀар доцург, лакха хьалакхаччалц схьа тӀулг меттах ца бохуш, дийна гӀала ю-кх хӀара. Кхунна ХӀийлах чохь, вай цӀера дале, шозза герга доьзал хилла, доьзал хилла бехаш. Кху чохь, вай цӀера дале, ворхӀ-бархӀ гӀала хилла. ТӀаккха оцу баккхийчу нахана дага ца догӀуш, тӀаккха топоними тӀехь хьахийна, кхераша, кху гондахьа Ӏаьхкинчу гӀаланех, лаьттинчу гӀаланех, Венд-гӀала, кхин ерг, черте сила а йоцуш, дехьа-сехьа, басеш тӀехь, гунаш тӀехь лаьттина ю и гӀаланаш. ТӀаккха ХӀийлаха чӀогӀа хазачохь, стратегически важном эр ду-кх вай, цу заман чохь, и бӀо кхин берг тӀе оьхуш, тӀе лелачу заман чохь, чӀогӀа дикачохь йиллина хилла меттиг ю хӀара ша. Иштта дехьа Ецеб-корта бу, оцу Ецеб-коьртахула иштта хьан доза хилла тӀерлошца. И дӀо хьагуш болу лекханиг юккъера корта бу, цунах карта тӀехь Йикер-корта аьлла билгалбаьккхина бу и. Цу бахьцани, цу коьрта бахьцани дехьа чохь пешха а йолуш, сехьа вай мохк болуш, нашхой мохк болуш, иштта и доза хилла, доза билгалдаккхарх пешхой балахь, мулкъой балахь, кхечу тайпана нах кху Нашха чуьра ара а бийлина, цхьана дийнан тӀера ахьа бахана дӀасабийлина нах бу уьш, бакъдерг дийцича. Кху ХӀийлах чуьра арабевлла, оцу Венд-гӀали чуьра арабевлла, гендаргной бу. Тахана вуно доккха тайпа а долуш, Нажи-Юрт районехь Гендарган олуш меттиг а йолуш, Ӏаш бу уьш, тӀаккха иза МоцӀар олуш дехьачу меттехьа, Гендаргной кешнаш олуш кешнаш ду. И меттиг цхьа 400-500 метр дехьа ваьлча, ахьа доьлхуш Дала мукъалахь сурт доккхур ду вай цуьнан. Бена кха олуш меттиг хилла, беной хьабевлла меттиг ю, церан гӀалехь йисина херс юра шу цигахь мел а. ДӀай, Босой, Нижлой бохуш волу кхо ваша кхузара дӀавахана олуш ду. ТӀаккха хӀинца суна хууш, суна ца хууш, хийла, хийра вай кхечу тайпана, тахана иштта тайпанаш дӀадуьйладелла болу нах кху чуьра а бийлина ара. Дехьа ЧӀармахара, МоцӀарара иштта кху чуьра арабийлина бу кхара нах. Вай духовный центр, вай исторический центр, вай дерриг а нохчийн къам хьадаьлла меттиг ю кхара Нашха. Тахана тесна лаьтташ ю. Вай куьйгалхой ма-дарра дийцича, цхьанна а ден бала а боцуш, гӀаланаш ахьа аттуш, херстуш йохкуш ю. Тахана хӀоккхул меттиг йоццушехь, Россехь, Европехь, кхечахь, цунах цхьа памятник, цхьа къаьхьа де, цхьа истори ян гӀерташ бохкуш бу и нах. Шайн йоцу истори язъян гӀерташ, туьйра дацахь къоман, туьйра кхолла дезаш ду аьлла цхьа хӀума хезна суна, оцу кепара кхолла а ца дезаш, цхьанна ара а язъян а ца езаш, гӀазкхийн маттахь аьлча, из пальца высасывать ян езаш йоцуш, вуно кӀоргера хьайогӀуш истори яра вай, дийца адрес дара вай, бийца бух бара вай. Йо, хӀуманца бала болуш нах хилча. Имам Шамалахь, имам Шамал заманахь дуьйна дахьа, вай нохчийн къам йо-кх, вай орамах дӀахада гӀерташ, чӀогӀа къахьегна ду-кх. Кху Нашхахь, эс дехьа МоцӀарахь лаьттан болу и яй, вай тайпанаш тӀеяздина а долуш, вай къоман барт ца бухуьйтуш, вай къоман барт латтабеш лаьттан болу и яй, 1863-гӀа шарахь, имам Шамал омрица цхьа нохчи ву бохуш волу цуьнан наиб ву бохийна бу. Имам Шамал цу шарахь кху чу веана хилла и Нашха чу. Цу заман чохь кху къоман, кхузахь хилла долу къоман тептар эр ду вай цунах, и тептар цо дохийна ду, къоман мухӀар цу хенахь дайна ду баха. Иштта вай 7-а, 17-а, 37-а дахьа а ваьлла, дерриг нохчийн къам ара а даьлла, Меттиг яра хӀара Нашха. Кху хӀуманца бала болчун тӀе дегӀар дара, кху тӀе богӀуш некъ хилийтахьара. Ван луучун ван аьтту бахьара. Иштта и дара-кх сан ала лууш.